Bonsoir. Merci d'être resté jusqu'à cette heure tardive. Alors moi je voudrais rendre un hommage en fait à une femme qui s'appelle Fatoumata, que j'ai croisée au hasard d'une rue de Paris il y a quelques années, qui malheureusement n'est plus parmi nous, et qui m'a donné la plus belle leçon d'humanité qui soit, et j'avais envie de partager avec vous la leçon d'humanité. Ça s'appelle Les rêves oubliés. Je ne sais pas si vous m'entendez. Lorsque la nuit effleure sa peau de ses effluves d'insouciance, elle plonge dans les oripeaux d'un songe au parfum d'outre-sens. Tout au fond d'une ruelle sombre, prise dans sa traîne de pavés, elle danse alors parmi les ombres d'un monde venu l'enchanter. Elle y traverse des champs de rimes et des montagnes de bonheur. Ici, tous les nuages s'arriment à l'océan d'écume en fleurs. Elle court jusqu'à en perdre haleine, trempée sous une pluie de fou rire. Puis elle vient réfugier ses peines à la lueur de ses désirs. Les étoiles lui chantent l'espoir, la lune lui joue du violoncelle. L'amour lézarde les trottoirs où les amants déploient leurs ailes. C'est avec les autres enfants qu'elle s'amuse à faire la course, qu'elle aspire les astres hilarants, que les flaques de joie l'éclaboussent. Sur leur cheval à bascule, ils chantent au milieu des oiseaux, de l'innocence qui les bouscule et de l'espoir qui leur tient chaud. Ils sautent alors tous à pieds joints sur leur immense lit de nuages, et puis ils soufflent avec entrain pour éloigner tous les orages. Le temps caresse les tempes grises sur son banc de sable émouvant. Puis il efface les heures prises sur le visage des vieux amants. Aucun des êtres qu'elle ne croise possède la même couleur de peau. L'air a le goût de la framboise, les arcs-en-ciel crachent de l'eau. Les mains tendues et les sourires semblent bien être le seul langage. Les peines perdues et les soupirs reposent au fond des marécages. Les soldats qui affleurent devant elle se déplacent à dos de colombes, et puis ils tirent à fleurs réelles pour relever les cœurs qui tombent. Ils viennent pour chasser l'amertume, sécher les larmes des enfants. Puis ils s'éloignent dans les brumes d'un nouveau songe rugissant. Ici, toutes les mains se serrent pour rapprocher les continents. Il n'y a personne qui dort par terre et tous les parents sont aimants. On ne connaît pas le mot guerre, chaque homme peut manger à sa faim. On ne court pas après des chimères et même l'argent ne vaut plus rien. Tout au fond d'une ruelle sombre, prise dans sa traîne de pavés, c'est elle qui fait danser les ombres de tous les rêves oubliés. La petite fille qui dort sur le banc dans le square où elle s'est réfugiée a bientôt 82 ans et ne veut pas de leur pitié. Elle refuse le nom de migrant, dit qu'elle ne veut plus de leur papier, qu'on ne choisit jamais son camp, qu'elle aimerait juste vivre en paix. Alors chaque jour sur son banc, elle chante malgré le vent glacé. Elle sait ce qu'aucun livre n'apprend et s'apprête à leur révéler. Toutes les nuits en arpentant le royaume des rêves oubliés, l'espoir est bien le prétendant qui vient l'inviter à valser. Elle y entrevoit l'horizon pour lequel elle a pris le large, ne regrette aucune des illusions qui lui ont valu ce naufrage. Elle dit qu'elle a trouvé la paix, que seuls les rêves maintiennent en vie, qu'avant de partir, elle souhaiterait revivre chacune de ses nuits. Même s'ils regrettent leur continent et n'ont cessé de dériver, ses rêves ont su rester vivants depuis qu'elle s'y est réfugiée. Avant de fermer ses yeux d'enfant, elle souhaite révéler le secret. À trop rêver d'être vivant, on peut finir par exister.